Oh. Oh. Hé hé. Retour en jeu. Fin de partie.
Oh, je t'ai touché? Ouais. Oh bah putain. Pardon. Ouah. J'ai dit out tout à l'heure. Hein. Oh yes. Avancez les gars, avancez. Alors roche. Il reste plus beaucoup de temps les gars. C'est bon, out. Encore un. À ta droite, à ta droite. Merde. L'autre il est en face, c'est quoi? Faut juste qu'il y en ait un qui avance au sable avec moi. Les deux sont out. C'est bon. Wouh. Ah bien joué.